Scène 3. Le petit bois. Entre Camille et le paysan. Le paysan. Mademoiselle, je vais au château porter une lettre pour vous. Faut-il que je vous la donne ou que je la remette à la cuisine, comme me l'a dit le seigneur Perdican? Camille. Donne-la-moi. Le paysan. Si vous aimez mieux que je la porte au château, ce n'est pas la peine de m'attarder. Camille. Je te dis de me la donner. Le paysan. Ce qui vous plaira. Il donne la lettre. Camille. Tiens, voilà pour ta peine. Le paysan. Grand merci. Je m'en vais, n'est-ce pas? Camille. Si tu veux. Le paysan. Je m'en vais. Il sort. Camille, lisant. Perdican me demande de lui dire adieu avant de partir, près de la petite fontaine où je l'ai fait venir hier. Que peut-il avoir à me dire? Voilà justement la fontaine et j'y suis toute portée. Dois-je accorder ce second rendez-vous? Ah! Elle se cache derrière un arbre. Voilà Perdican qui approche avec Rosette, ma sœur de lait. Je suppose qu'il va la quitter. Je suis bien aise de ne pas avoir l'air d'arriver la première. Entre Perdican et Rosette, qui s'assoit. Camille, cachée et à part. Que veut dire cela? Il l'a fait asseoir près de lui. Me demande-t-il un rendez-vous pour y venir causer avec une autre? Je suis curieuse de savoir ce qu'il lui dit. Perdican, à haute voix, de manière que Camille l'entende. Je t'aime, Rosette. Toi seule au monde, tu n'as rien oublié de nos beaux jours passés. Toi seule, tu te souviens de la vie qui n'est plus. Prends ta part de ma vie nouvelle. Donne-moi ton cœur, cher enfant. Voilà le gage de notre amour. Il lui pose sa chaîne sur le cou. Rosette. Vous me donnez votre chaîne d'or? Perdican. Regarde à présent cette bague. Lève-toi et approchons-nous de cette fontaine. Nous vois-tu tous les deux, dans la source, appuyés l'un sur l'autre? Vois-tu tes beaux yeux près des miens, ta main dans la mienne? Regarde tout cela s'effacer. Il jette sa bague dans l'eau. Regarde, comme notre image a disparu. La voilà qui revient peu à peu. L'eau qui s'était troublée reprend son équilibre. Elle tremble encore. De grands cercles noirs courent à sa surface. Patience, nous reparaissons. Déjà se distinguent de nouveau tes bras enlacés dans les miens. Encore une minute, et il n'y aura plus une ride sur ton joli visage. Regarde. C'était une bague que m'avait donnée Camille. Camille, à part. Il a jeté ma bague dans l'eau. Perdican. Sais-tu ce qu'est l'amour, Rosette? Écoute. Le vent se tait. La pluie du matin roule en perles sur les feuilles séchées que le soleil ranime. Par la lumière du ciel, par le soleil que voilà, je t'aime. Tu veux bien de moi, n'est-ce pas? On n'a pas flétri ta jeunesse. On n'a pas infiltré dans ton sang vermeil les restes d'un sang infadi. Tu ne veux pas te faire religieuse. Te voilà jeune et belle dans les bras d'un jeune homme. Oh, Rosette, Rosette, sais-tu ce qu'est l'amour? Rosette. Hélas, monsieur le docteur, je vous aimerai comme je pourrai. Perdican. Oui, comme tu pourras. Et tu m'aimeras mieux, tout docteur que je suis, et toute paysanne que tu es, que ces pâles statues fabriquées par les nonnes, qui ont la tête à la place du cœur, et qui sortent des cloîtres pour venir répandre dans la vie l'atmosphère humide de leurs cellules. Tu ne sais rien. Tu ne lirais pas dans un livre la prière que ta mère t'apprend, comme elle l'a apprise de sa mère. Tu ne comprends même pas le sens des paroles que tu répètes, quand tu t'agenouilles au pied de ton lit. Mais tu comprends bien que tu pries, et c'est tout ce qu'il faut à Dieu. Rosette. Comme vous me parlez, monseigneur. Perdican. Tu ne sais pas lire, mais tu sais ce que disent ces bois et ces prairies, ces tièdes rivières, ces beaux champs couverts de moissons, toute cette nature splendide de jeunesse. Tu reconnais tous ces milliers de frères, et moi, pour l'un d'entre eux. Lève-toi, tu seras ma femme, et nous prendrons racine ensemble, dans la sève du monde tout-puissant. Il sort avec Rosette.